Ари афымца еихшарҭаҿы хышықәса раԥхьа иҟалаз амцакра иахҟьаны аамҭак азы иара иаҵанакуа ақыҭақәеи ақалақь ахәҭақәеи фымца лашарада иаанхеит. Апроблема аӡбаразы аамҭала Аҟәатәи афымца еихшарҭа аҟынтәи арахь иааргеит арезерв азы ирымаз амаругақәа. Абра игылан анкьа аячеикақәа ҳәа изышьҭоу аихшарҭақәа зегь блит. Убри иахырҟьаны усҟантәи аамҭазы лашарада иаанаҳмыжьырц азыҳәан абри аячеикақәа иахьа ижәбо аихшарҭақәа подстанциа Аҟәантәи иҳаман ҳааит, нас уа ԥсыхәа ахьынӡамаз еидкылан егьины, нас иҳаман ҳааит, иҳаргылеит, алашара раҳҭеит, усҟан аамҭала иаҟаз ячеикақәа абарҭ. Уажәтәи аамҭазыҳәан абарҭ аячеикақәа аимхра ҳаҿуп, акабельқәа рымаҳхуеит, наҟтәи аганахьала ииаҳгоит. Аамҭала иаагаз амаругақәа рыԥсахра алыршоуп Амшын Еиқәа афымцамч ахарџьала. Афымца еихшарҭахь иааргеит иҿыцу амаругақәа 10, иқәгылаз дырхынҳәуеит Сухум-1 захьӡу Аҟәатәи афымца станциахь. Аспециалистцәа ражәақәа рыла уи иалнаршоит астанциа иамоу ақәыӷәӷәара аиҵатәра. Абарҭ абра ижәбо аихшарҭақәа Очамчыра азыҳәан, нас абра абылра ашьҭахь амынтә рҭыԥ ааны иааганы иқәдыргылеит, иаахәаны, абра жәацырак ыҟоуп, ввод ҳәа изышьҭоу, собственные нужды и отходящие аихшарҭақәа, отходящие ячейки. Уажәы абарҭ акабельқәа абра ҳазҿу зегьы анаантә ииаган абрахь иаԥшьны, иахьа амш иалагӡаны абарҭ аячеикақәа ижәбо аихшарҭақәа аус дҳаруеит, иахьа иаҿаҳкуеит. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыдыԥхьалан Амшын Еиқәа афымцамч иаҵанакуа абригадақәа зегьы. Аусурақәа цонаҵы, ԥхынҷкәын 1 ашьыжь асааҭ 10 инаркны ашьыбжьышьҭахь асааҭ 16-нӡа алашара рымамызт ақыҭақәа Басла, Хәрека, Ԥақәашь, иара убасгьы ақалақь Очамчыра ахәҭак. Имҩаԥгаз аусурақәа ирықәхарџьуп 17 миллион мааҭ. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.